2 unit sirine peresmian MS290 pesanan dari saudara AH yang ada di Beji, Pasuruan, Jawa Timur. Oke, sebelum kita kirim kita cek-cek ulang lagi untuk memastikan kondisinya normal. Seperti ini, tinggal colok aja ke sumber listriknya, PLN 220 volt. Nah, seperti ini. Untuk mengaktifkan tinggal tekan aja tombol powernya ke arah dalam, dan untuk menonaktifkan tinggal putar ke arah kanan. Oke, kita coba satu persatu. Oke, normal semuanya. Segera dikirim. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih.